Bonjour à tous. Hallo alle zusammen. Sommes-nous là? Sind wir da? Ou bien c'est parce que nous sommes 15 heures plus tard, nous avons commencé les cultes? Oder ist es, weil wir jetzt später den Gottesdienst angefangen haben? Alléluia. Et je prie que la joie de l'Éternel soit notre force et notre partage. Ich bete, dass die Freude des Herrn mit uns ist. Oui, c'est un grand jour aujourd'hui que le Seigneur nous accorde. Es ist ein großer Tag, den der Herr uns heute geschenkt hat. Et c'était pas facile pour que, excusez-moi, pour que nous puissions arriver en ce lieu. Es war nicht einfach, hier an diesen Ort zu kommen. Juste pour cette petite tronçon, j'ai fait 1 heure. Nur als kleine Seiteninfo, ich habe 1 Stunde gebraucht. Et c'était un peu tout bizarre. Und es war wirklich merkwürdig. Mais dans tout, Aber in allem notre Dieu est là. ist Gott bei uns. Alléluia, ne soyons pas discrets. Dans tout, notre Dieu est là. Egal welche Situation ist Gott bei uns. Alléluia. Le Seigneur Jésus n'abandonne pas ses enfants. Der Herr Jesus Christus lässt seine Kinder nicht im Stich. Et il a dit, quel que soit quoi, il a toujours une possibilité d'ouvrir une route pour nous. Und er hat auch gesagt, egal was komme, er findet immer eine Route, die er für uns öffnen kann. Alléluia. Amen. J'ai la joie, Ich bin in der Freude. je suis vraiment dans la joie Ich bin wirklich in der Freude, dans sa maison, in seinem Haus zu sein de te voir und dich zu sehen cet après-midi, an diesem Nachmittag, afin que nous puissions partager ces bons moments ensemble. damit wir diesen Moment miteinander teilen können. Et ma grande joie, c'est quoi? Meine große Freude liegt worin? Ce n'est pas parce que je peux parler de la part de l'Éternel, Es liegt nicht daran, dass ich durch den Herrn zu euch sprechen kann, mais ma joie est que le Seigneur lui-même, il agit au milieu de nous. aber meine Freude ist es, dass der Herr hier mitten unter uns Et agiert. notre espérance est en lui. Und unsere Hoffnung ist in ihm. Et c'est lui qui agit encore cet après-midi. Und er agiert auch noch mal an diesem Nachmittag. Il est fidèle, c'est Dieu. Er ist treu, dieser Gott. Amen. Oui, cet après-midi, nous sommes venus pour un événement qui est très important. An diesem Nachmittag sind wir für einen wichtigen Grund gekommen. Amen. Amen. Nous sommes venus parce que nous voulons bénir l'Éternel et nous réjouir ensemble avec cette petite fille qui est en train de partir. Wir sind gekommen, um den Herrn zu loben, aber auch um das kleine Mädchen, was dort drüben weint, zu segnen. Oui, elle s'appelle Noah. Ja, sie heißt Noah. Oui, comme une famille, Ja, wie eine Familie nous sommes venus ensemble nous réjouir sind wir hergekommen, um in der Freude zu sein. parce que Noah fait partie du centre chrétien Agapé. Denn Noah ist Teil des Centre Chrétien Agapés. Ses parents font partie de cette assemblée, de cette grande famille que nous sommes devenus. Und dieses Kind ist Teil der Familie, dieses großen Volk Gottes, das wir sind. Et raison pour laquelle nous ne fêtons plus seuls, Deswegen feiern wir auch nicht alleine, mais nous fêtons avec la famille aber wir feiern mit der Familie et avec l'Église. und mit der Gemeinde. Amen. C'est comme une fois, il y a une personne qui m'a appelé, je ne les connais pas, il voulait se marier. Und einmal war auch das passiert, und zwar hat mich jemand angerufen, eine Person, die ich nicht kannte, und sie wollte heiraten. Il a cherché, il voulait que quelqu'un puisse le bénir leur mariage. Und er hat jemanden gesucht, deren Ehe ihm segnen kann. C'était l'année passée, fin l'année passée. Das war letztes Jahr. Et je ne le connais pas non plus. Il a reçu mon numéro quelque part. Und ich kenne ihn auch nicht, der hat irgendwo meine Nummer herbekommen. Et le soir, je l'appelle pour qu'on parle, pour connaître qui il est. Am Abend rufe ich ihn an, um zu fragen, wer er ist. Il se présente et puis il me dit il appartient à une église. Er stellt sich vor und er sagt mir, dass er schon einer Gemeinde angehört. Ok, mais pourquoi moi je dois bénir ton mariage? Okay, dann frage ich ihn, warum soll ich deine Ehe segnen? Non, parce que mon pasteur nous a fait plainte, c'est-à-dire qu'il y a eu des programmes et il ne peut pas bénir notre mariage parce qu'il y a un autre programme en ce jour. Und er antwortet, dass das Programm sich geändert hat und der Pastor eben nicht mehr dabei sein kann und das machen kann. Oh, j'ai dit, oh, ça, c'est une grande responsabilité habe que je ne peux pas prendre. Ich habe gesagt, das ist eine wirklich sehr große Verantwortung, die ich aber nicht nehmen kann. Je lui demande, essaie un peu de voir dans ta famille, ton père apprend que tu t'es marié et il n'est pas à la fête. Und dann habe ich ihm gesagt, stell dir mal vor, dass du erfährst, Nee, tu dass t'es marié du et ton père. heiratest und dein Vater erfährt davon, aber ist nicht eingeladen. Et ton église n'est pas à la fête de mariage. Und deine Gemeinde ist auch nicht an der
J'ai dit, no go, ça ne se fait jamais. Und ich sage ihm, dass das so nicht geht. J'ai dit, j'aime le mariage, Ich sage ihm, ich mag die Ehe célébrer le mariage. und die Ehe auch zu feiern. Je peux aussi le faire pour vous. Und ich kann das auch für euch tun. Mais je ne peux pas le faire parce que tu as un pasteur, tu appartiens à une église et moi je ne peux pas venir me mêler là-dedans. Aber ich kann es nicht tun, aus dem Grund, weil du schon einen Pastor hast, eine Gemeinde hast und ich möchte mich nicht in diese Sache einmischen. Je lui ai dit, fais voir. Sa femme était là, sa fiancée. J'ai dit, le mariage, ce n'est pas quelque chose d'entre deux personnes seulement. Oui, ça commence avec deux personnes, ça englobe la famille. Et si on appartient à une église, l'église fait partie de cette fête aussi. Und seine Verlobte war auch dabei und ich habe ihm gesagt, dass eine Ehe nicht nur zwischen den beiden Leuten besteht, sondern auch aus der Gemeinde, die dazukommt und die Familien, die sich zusammentun nach der Eheschließung. Et la femme a vite compris. Und die Frau hat sehr schnell verstanden. Et à la fin, le monsieur lui-même aussi va comprendre. Am Ende hat der Mann es auch verstanden. Je lui dis, vous devez rentrer chez votre pasteur. Und ich sage denen, dass sie zurück zu ihrem Pastor gehen sollen. Quel que soit il est occupé, vous devez prendre un nouveau rendez-vous. Egal wie beschäftigt er ist, dann sollt ihr einen neuen Termin mit ihm machen. Si je peux vous marier, mais que ce soit à sa permission. Ich kann eure Ehe zwar schließen, aber das geht nur unter seiner Bestätigung, Zustimmung. Amen. Et voilà, la chose était close. Und so war die Sache erledigt. Pour dire, lorsque nous fêtons, c'est ensemble, comme une église. Damit will ich sagen, dass wenn wir feiern, dann tun wir es gemeinsam als eine Gemeinde. Et surtout comme une famille. Besonders auch unter dem Aspekt, dass wir eine Que Familie l'Éternel sind nous a mis ensemble. und dass der Herr uns zusammengetan hat. Alléluia. Oui, aujourd'hui, nous voulons faire la bénédiction de notre fille Noah. Ja, heute findet die Hingabe von unserer kleinen Noah statt. Elle s'appelle Noah. Sa grande sœur, elle s'appelle Noah. Ihre große Schwester hat schon gesagt, sie Parce que heißt moi, Noah. j'avais dit un enfant, cette fille qui parle. Elle a dit non, elle a précisé, c'est Noah. Ich habe vorhin gesagt, ein kleines Mädchen und sie hat geantwortet, nein, sie heißt Noah. Alléluia. Nous voulons bénir Noah cet après-midi. Wir möchten heute Noah segnen an diesem La Nachmittag recommander entre les mains de l'Éternel. und sie in die Hände Gottes übergeben. Nous avons aussi une fille qui s'appelle Noah. Also der Pastor hat auch eine Tochter, die heißt Noah. Et nous connaissons, il y a les hommes avec H à la fin. Ha, am Ende. Und es gibt auch den Namen für, Männliche. genau, für die männlichen eben Menschen und da ist noch ein H am Ende. Et un jour comme ça, ma femme est enceinte, elle va me dire, notre fils, ça va s'appeler Noah. J'ai dit, ok. Damals war meine Frau noch schwanger und sie hat auch schon gesagt, unsere Tochter wird Noah heißen. Viens dire un peu, où est-ce que tu as trouvé le nom et qu'est-ce que ça veut dire? Komm mal nach vorne und erklär, woher der Name kommt, warum du ihn ausgewählt hast. Toll, monsieur. Alors c'est une histoire dans le Vieux Testament. Das ist eine Geschichte aus dem Alten Ja, dans Testament. l'Ancien Testament, oui. Et c'est un homme qui a eu 5 filles. Es war ein Mann, der hat 5 Mädchen bekommen. Et j'ai beaucoup aimé cette histoire parce que c'est, par exemple, Makla, Noah, Milka. J'ai dit en Allemagne, je ne peux pas appeler ma fille Milka. C'est un peu difficile. Mir hat die Geschichte sehr gut gefallen. Unter anderem hießen diese Töchter eben Aber Magda, genau. Noah oder Milka. Aber ich habe mir gedacht, da wir in Deutschland sind, kann ich meine Tochter nicht Milka nennen. Und, ja, pardon. Cette histoire, c'était que leur papa était mort. Und die Geschichte geht so weiter, und zwar der Vater ist gestorben. Et les filles n'avaient pas d'héritage, parce que c'était comme ça avant. Und die Töchter hatten kein Erbe, so war das früher. Et alors, ces filles, il avait seulement 5 filles, se sont plaintes devant Moïse. Also haben diese 5 Töchter sich beschwert vor Mose. Et alors, elles sont allées devant Moïse pour dire, Moïse, nous n'avons pas de terre pour nous, qu'est-ce que nous pouvons faire? Parce que nous sommes comme des rejetés. Und sie sind vor Mose gegangen, haben sich beschwert, ja, wir haben keine Erde, kein Territorium für uns. Parce que s'ils avaient eu un frère, c'est le frère qui aurait dû prendre soin d'elles. Dann hätten sie noch einen Bruder gehabt, dann hätte der Bruder sich um sie sorgen müssen. Et maintenant, Moïse a dit, ok, il n'y a pas de problème, ce que je vais faire, je vais prendre votre requête, et je vais aller devant Dieu, lui remettre cette requête. Und da hat Mose geantwortet, okay, kein Problem, dann werde ich eure Beschwerde eben annehmen, aber werde es weitergeben an Gott und auf
il est allé vers Dieu devant sa face, il a demandé Dieu, il a mis cette requête devant lui, il a dit, qu'est-ce qu'on peut faire pour ces filles, qu'est-ce que tu en dis? Und er ist eben Sie vor Gottes Angesicht gegangen, hat dafür auch gebetet und gefragt, ja, was können wir jetzt für diese Mädchen tun? Et alors, c'est écrit exactement comme ça, si on pourrait retrouver, ce serait pas mal, je ne sais pas où, maintenant. Exactement, il a dit, oui, les femmes, les filles ont raison, elles ont le droit d'avoir une part de l'héritage de leur papa. Und er hat genau so geantwortet, und zwar ja, die Mädchen haben das Recht, einen Teil dieses Erbes von ihrem Vater zu bekommen. Et alors l'histoire continue et Dieu explique comment ils auront le droit et c'est une histoire très très intéressante à lire. Et quand j'ai lu ça, j'ai dit oh, moi je veux une de ces filles-là qui est une combattante et je crois que notre petite Noah aussi, elle est une vraie combattante. Genau, die Geschichte geht auch noch weiter, dann erklärt Gott warum. Und mir hat diese Geschichte einfach sehr gefallen, weil ich auch für mein Kind, was da geboren wurde, auch wollte, dass sie so eine Kämpferin ist. Und ich bin auch fest im Glauben, dass die kleine Noah auch so eine Kämpferin ist. Amen. Donc je voulais juste pour qu'on sache d'où vient, qui est Noah. Das wollte ich jetzt nur noch hinzufügen, um klarzustellen, woher der Name Noah kommt. Merci, je dis merci à ma femme Danke an meine Frau pour cette explication. für die Erklärung. Amen. Pourquoi nous voulons bénir Noah cet après-midi? Wieso möchten wir Noah an diesem Nachmittag segnen? Pourquoi? Wieso? Lorsque nous regardons dans la Bible, Psaume 127, verset 1, Psalm 127, der erste Vers. c'est lui qui a trouvé, peut se mettre debout et lire, s'il vous plaît. Der das gefunden hat, möge bitte aufstehen und vorlesen. Si l'Éternel lui bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel lui garde la vie, celui qui la garde veille en vain. Amen. Le verset dit aussi, En vain vous levez-vous au matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain des douleurs, et en donnez autant à ses bien-aimés pendant l'heure. Ich lese Psalm 127, die Verse 1 bis 2. Wenn der Herr nicht das Haus baut, dann ist alle Mühe der Bauleute umsonst. Wenn der Herr nicht die Stadt bewacht, dann wachen die Wächter vergeblich. Ihr steht früh morgens auf und gönnt euch erst spät Abendruhe, um das sauer verdiente Brot zu essen. Doch ohne Gottes Segen ist alles umsonst. Denen, die er liebt, gibt Gott alles Nötige im Schlaf. Amen. j'aime bien la version allemande, beaucoup de choses, et les français. La version allemande dit que la bénédiction de l'Éternel, c'est vraiment merveilleux. Die deutsche Version sagt, dass der Segen des Herrn wirklich wunderbar ist. Amen. Si l'Éternel ne bâtit la maison, en vain le bâtisseur travaille. Si l'Éternel ne garde pas la ville, en vain la sentinelle veille. Wenn der Herr nicht das Haus baut, dann ist alle Mühe der Bauleute umsonst. Wenn der Herr nicht die Stadt bewacht, dann wachen die Wächter vergeblich. Et je reconnais quand la parole de Dieu me dit, Und ich c'est erkenne, la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne la fait suivre d'aucun chagrin. und was mir jetzt noch einfällt durch den Heiligen Geist, ist, dass auch im Wort geschrieben steht, dass das Wort Gottes ja bereichert ist und dass es auch alles Schlechte vertreibt. Alléluia. La bénédiction. Der Segen, Nous avons besoin de la bénédiction. wir brauchen den Segen. Nous avons besoin de la protection de Dieu. Wir brauchen den Schutz Gottes. Nous avons besoin de la présence de Dieu Wir brauchen die Gegenwart Gottes, pour nous accompagner chaque jour dans notre vie. um uns auch jeden Tag zu begleiten. Et ce que nous allons faire cet après-midi, ce n'est pas une chose nouvelle. Was wir diesen Nachmittag tun werden, ist nichts Neues. Parce que si nous regardons encore dans la Bible, si nous partons ouvrir nos Bibles dans le livre de Luc, chapitre 2, à partir du verset 21 jusqu'au verset 24. C'est encore long, mais nous lisons 21 à 24. Luc chapitre 2, Lukas 21 Kapitel 2, à 24. Vers 21 bis 24. Luc 2, 21, 24, nous allons le huitième jour auquel l'enfant devait
Dieu soit glorifié. Je pense que ceux qui ont la version allemande, ils sont aussi en train de lire. Gott sei gepriesen. Ich denke, die in der deutschen Version lesen, sind auch gerade dabei zu lesen. Oui, le Seigneur Jésus, la Bible dit le 7e jour parce que c'était la coutume et jusqu'aujourd'hui la coutume chez les Juifs. Le 7e jour, l'enfant doit être circoncis. Ja, steht geschrieben, dass am 8. Tag nach der Geburt das Kind beschnitten wurde, denn bei den Juden war das damals auch so üblich. Et le 8e jour, c'est le jour où il va aller au temple. Und am 8. Tag ist der Tag, wo er in den Tempel geht. Et quelque part aussi dans l'Ancien, dans le Nouveau Testament, Paul aussi, il voulait dire qu'il est juif. Il a dit, le 7e jour, il a été circoncis, et le 8e jour, il a été présenté au Seigneur. Und auch im Neuen Testament finden wir vor, dass Paulus angegeben hatte, er wäre ein Jude gewesen und hat gesagt, ja, am 7. Tag werde ich beschnitten sein und am 8. Tag gehe ich in den Tempel. Amen. Jésus-Christ lui-même était amené au temple pour être présenté, pour être béni. Jesus Christus selbst wurde in den Tempel gebracht, um gesegnet zu werden. Et nous savons en ce temps-là, c'était le prêtre, ce sacrificateur Simeon qui était dans le temple pour bénir l'enfant. Und damals war es auch Simeon, der dort war, um den Segen zu geben. Alléluia. Pour montrer que c'était très important, le Seigneur Jésus-Christ lui-même, comme Dieu, ne devait pas passer outre que de passer par la bénédiction. Denn es war wichtig, nochmal zu zeigen, nicht einen anderen Weg zu gehen, sondern durch den Segen erstmal zu gehen. Alléluia. Nous avons vu pourquoi la bénédiction, parce que l'Éternel doit garder. Si l'Éternel ne garde pas, tout ce que nous sommes en train de faire est nul. Wir haben auch vorhin gelesen, warum dieser Segen notwendig ist, und zwar, denn nur dann kann der Herr auch wirklich über alles wachen. La signification de la bénédiction, pourquoi nous faisons ceci? Ja, der Grund, Qu'est-ce que cela signifie? was ist der Grund oder was bedeutet dieser Segen? Oui, selon la définition, nous voyons que la bénédiction, c'est une grâce, cette faveur accordée par Dieu. Also laut der Definition ist dieser Segen eine Gnade, die von Gott kommt. C'est l'action que le pasteur fait pour bénir une personne spirituelle, fait pour bénir une personne, un enfant ou quelque chose d'autre. Und es ist ein Akt, den der Pastor begeht, um eine andere Person zu segnen. La bénédiction, nous donnons une bénédiction, nous recevons une bénédiction. Wir geben einen Segen und somit bekommen wir auch einen Segen. La bénédiction, c'est une chose merveilleuse que nous ne pouvons pas manquer dans notre vie. Ein Segen ist etwas Wunderbares, was in unserem Leben nicht fehlen sollte. Qui a entendu la bénédiction pour la première fois? Wer hat zum ersten Mal das Wort Segen gehört? Qui? Ou bien qui a déjà entendu parler de la bénédiction? Oder wer hat schon mal von dem Wort Segen gehört? Et qui ne veut pas la bénédiction? Und wer möchte keinen Segen? Nous tous, nous aimons la bénédiction, n'est-ce pas? Wir mögen alle den Segen, oder? Alléluia. Oui, lorsque je regarde la parole de Dieu dans la Bible, lorsque Dieu a commencé à créer le monde, dans Genèse chapitre 1, Wenn ich in die Bibel schaue, im ersten Buch Mose, und dann gucke, wie Gott die Welt kreiert hat, lorsqu'il a créé, als er geschaffen hat, geschrieben hat, il était très content de ce qu'il a créé. er war sehr froh darüber, was er geschaffen hat. Qu'est-ce qu'il fait dans le verset 28, Genèse 1, 28? Qu'est-ce qu'il fait? Was Qui tut connaît er? ce verset sans regarder dans la Bible? Wer kennt den Vers, ohne jetzt in die Bibel zu schauen? Genèse 1, 28. Qu'est-ce que Genèse 1, 28 dit? Im 1. Mose, Vers 28. Pardon? Soyez féconds et multipliez-vous. Ok, mais ça c'était la deuxième partie. La première partie dit Genèse 1, 28, il dit Dieu le bénit en disant soyez féconds, multipliez-vous, remplissez la terre, rendez-vous en maître et dominez le poisson de mer, les oiseaux du ciel et tous les reptiles et les insectes. Es steht geschrieben im 1. C'est long, Mose, hein? N'est-ce pas? C'est long. im 1. Mose, Kapitel 1, Vers 28 steht: Er segnete sie und sprach: Vermehrt euch, bevölkert die Erde und nehmt sie in Besitz. Ihr sollt Macht haben über alle Tiere, über Fische, die Vögel und alle anderen Tiere auf der Erde. Alléluia. J'aime cette parole. Ich mag dieses Wort. J'aime ce verset. Ich mag diesen Vers. Je l'ai en moi. Ich habe ihn in mir. Lorsque je prie, Sobald ich bete, je prie en fonction de cette parole. bete ich anhand dieses Wortes. Lorsque je dois aussi bénir une personne, je prie en fonction de cette parole. Wenn ich auch eine andere Person segnen soll, dann anhand dieses Wortes. Le Seigneur nous
demande, toi et moi, de bénir, n'est-ce pas? Der Herr bittet uns darum zu segnen. Le Seigneur nous demande de bénir. Der Herr bittet uns darum. Très important. Ganz wichtig. La bénédiction est très importante. Der Segen ist wirklich sehr wichtig. Abraham a été appelé. Abraham wurde berufen, Mais pour qu'il commence à entrer dans son appel, aber damit er in seine Berufung geht, Dieu a commencé d'abord à le bénir. hat Gott erstmal angefangen, ihn zu segnen. Alléluia. Tu ne peux pas commencer une chose sans une bénédiction. Du kannst nicht eine Sache oder ein Ding beginnen ohne einen Segen. Avant, j'ai écouté, entendu parler de la bénédiction. Oh, je disais seulement bénédiction, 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 bénédiction. Früher habe ich dann, wenn ich das Wort gehört habe, gedacht, ja okay, Segen, ein Segen halt. Mais c'est après, par la grâce de Dieu, que le Seigneur me fait comprendre c'est quoi la bénédiction. Aber nun durch die Gnade Gottes habe ich mit der Zeit realisieren können, was ein Segen überhaupt bedeutet. Lorsque nous lisons dans les livres de Genèse, nous allons voir. Wenn wir im 1. Mose lesen, werden wir sehen, Alléluia. Nous allons voir ce que la bénédiction signifie. dann werden wir sehen, was ein Segen bedeutet. Isaac, Isaac, il a béni ses enfants, er hat seine Kinder gesegnet. n'est-ce pas? Stimmt's? Lorsqu'il a béni son fils, Als er seinen Sohn segnete, Esaü, Esau, et plutôt Jacob, excuse-moi, Jakobus, et Esaü qui vient après, und Esau kam später. et le père dit, mon fils, j'ai déjà béni ton frère. Und der Vater kommt und sagt, ich habe deinen Bruder schon gesegnet. Papa, est-ce qu'il n'y a pas encore une bénédiction pour moi? Aber Vater, gibt es nicht noch einen Segen für mich? Non, mon fils, je l'ai béni. Nein, mein Sohn, ich habe ihn schon gesegnet. Bon, malgré ça, il a essayé de gratter dans sa poche pour chercher une autre bénédiction pour Esaü. Trotzdem hat er noch irgendwie geguckt, dass er einen Segen für Esau bekommt. Alléluia. Mais cette grande bénédiction était déjà partie. Il a dit, je viens de bénir ton frère, il n'y a pas encore une autre pour toi. Aber dieser große Segen wurde schon gegeben, deswegen meinte er auch, dass er seinen Bruder bereits gesegnet hatte. Alléluia. Nous voyons Jacob lorsqu'il était en train de bénir, avant de mourir. Il a béni d'abord les enfants de Joseph. Wir sehen auch Jakobus, bevor er starb, hat er erstmal die Kinder Josefs gesegnet. Et après, il a rassemblé tous ses enfants pour les bénir avant de mourir. Dann hat er erstmal alle Kinder versammelt, um sie zu segnen, bevor er starb. La bénédiction, c'est très important. Der Segen ist wirklich sehr bedeutsam. Amen. Nous comme parents, Wir als Eltern, écoutez-moi bien, nous comme parents, hört mir gut zu, wir als Eltern, Dieu nous a donné cette grâce de bénir nos enfants, Gott hat uns diese Gnade gegeben, unsere Kinder zu segnen de prononcer la bénédiction toujours sur nos enfants. und einen Segen auszusprechen über unsere Kinder. Ça ne se limite pas seulement sur nos enfants. Das limitiert sich nicht nur auf unsere Kinder, Pour tous nos bien-aimés sondern für alle unsere Liebsten et pour toutes les personnes que le Seigneur met sur notre chemin. und für alle Menschen, die Gott in unseren Weg stellt. Dieu nous a appelés à bénir. Gott hat uns dazu berufen, zu segnen. Alléluia. Que Dieu soit glorifié. Gott sei gepriesen. Oui, lorsque j'ai appris la nouvelle que la petite Noah va être présentée bénie. Als ich die Nachricht bekommen habe, dass Noah übergeben werden soll heute, J'étais dans la joie. war ich in der Freude. Mais qu'est-ce que cela signifie? Aber was bedeutet das? Que nous venons, nous prions seulement pour l'enfant et puis c'est fini, on se réjouit et puis on part. Dass wir kommen und einmal beten und dann gehen wir wieder? Non, je ne pense pas. C'est plus que ça. Nein, es ist nicht das, es ist noch viel mehr. Lorsque nous venons confier nos enfants à l'Éternel pour qu'ils soient bénis, Wenn wir dem Herrn unser Kind übergeben und ihm vertrauen mit unserem Kind, c'est pour dire, Seigneur, je t'offre cet enfant, que tu puisses prendre soin de cet enfant. dann heißt es, dass wir sagen, Gott, ich gebe dir mein Kind und dass du für das Kind sorgst. C'est pour dire, Seigneur, regarde la société où nous sommes. Seigneur, que toi tu peux garder cet enfant. Dass du sagst, Herr, schau auf die Gesellschaft, die wir haben, dass du wirklich dieses Kind bewahrst und gut auf das aufpasst. Oui, il y a plusieurs façons de recommander son enfant à l'Éternel. Es gibt mehrere Art und Weisen, dem Herrn sein Kind zu übergeben. Oui, nous avons vu de l'autre côté Anne qui a cherché l'enfant depuis longtemps et lorsque le Seigneur l'avait béni, elle a confié l'enfant complètement à l'Éternel. Wir hatten es auch gesehen bei Anna, als sie vergeblich nach einem Kind gesucht hat und als sie es dann bekam, dass sie unbedingt einen Segen dafür haben wollte. Alléluia. Et nous, notre sœur Bijou et son mari, notre frère Eric,
Pour eux, ce n'est pas, ils ne veulent pas confier Noah dans l'église. Für unsere Schwester Bijou. Pour les services. Für unsere Schwester Bijou, für ihren Mann Erik ist es nicht nur, dass sie ihr Kind einfach so übergeben möchten. Mais il vient les recommander entre les mains de l'Éternel. Aber sie möchten es unter die Hände des Herrn geben. Que cet enfant soit béni. Dass dieses Kind gesegnet sei. Que cet enfant soit conduit dans le chemin de l'Éternel. Dass dieses Kind den rechtmäßigen Weg geht. Et que ses parents, chaque jour, si je vais dire chaque jour, de temps en temps puissent rappeler à leur fille, notre fille, nous t'avons confié entre les mains de l'Éternel. Und dass die Eltern jeden Tag oder vielleicht nicht jeden das Kind daran erinnern, wir haben dich zum Herrn gebracht und wir wollen, dass du auch diesen Weg gehst. Alléluia. C'est un engagement. Das ist ein Engagement, was man nimmt. Alléluia. À Eric et à Bijou, je vais dire cet après-midi, c'est un grand engagement que nous prenons. Ich möchte diesen Nachmittag nochmal an unserer Schwester Bijou und Bruder Erik sagen, dass es wirklich eine große Verantwortung, ein großes Engagement ist. Lorsque nous confions quelque chose à l'Éternel, sobald wir dem Herrn etwas anvertrauen, nous ne la reprenons plus. Amen. Nimmt man es nicht mehr zurück. Alléluia, vous me comprenez? Lorsque je donne quelque chose à Dieu, je ne la reprends plus. Wenn ich Gott etwas übergebe, dann nehme ich es nicht mehr zurück. Parce que je dis, Seigneur, je reconnais que toi, tu es le Dieu tout-puissant. Denn ich sage, Herr, ich erkenne, dass du der allmächtige Gott bist. Je reconnais que c'est toi seul qui peux protéger, qui peut garder. Ich erkenne, dass du der Einzige bist, der bewahren kann und schützen kann. Seigneur, nous te donnons confiance pour nos enfants, pour notre enfant. Herr, wir vertrauen dir und geben dir unsere Kinder. Et c'est un engagement très très important. Es ist ein sehr wichtiges Engagement. Et lorsque nous prenons cet engagement de confier nos enfants à l'Éternel, nous sommes conscients de ce que nous sommes en train de faire. Wir sind uns auch dessen bewusst darüber, sobald wir unsere Kinder eben dem Herrn übergeben wollen. Et pour nos parents, pour aider cet enfant à accomplir la volonté de Dieu, à vivre cette vie de Dieu, nous-mêmes les parents, nous devons être enracinés dans le Seigneur. Und unseren Kindern eben beizubringen, im Willen Gottes zu gehen, dann müssen wir als Eltern auch wirklich verwurzelt sein mit dem Herrn. Parce que nous les parents, nous sommes un modèle que nos enfants suivent. Denn wir als Eltern sind Vorbilder und die Kinder schauen auf uns rauf. Alléluia. Nos enfants nous regardent. Die Kinder schauen auf uns. Nous sommes un miroir pour nos enfants. Wir sind wie ein Spiegel für unsere Kinder. Et moi je prie que nous soyons un bon modèle pour nos enfants. Und ich bete, dass wir gute Vorbilder für unsere Kinder sind. Raison pour laquelle nous, comme parents, lorsque nous prenons cette responsabilité de confier nos enfants à l'Éternel, nous devons être conscients de cette responsabilité que nous venons de prendre. Deswegen werden wir wirklich diese Verantwortung übernehmen und unser Kind dem Herrn hingeben möchten, dass wir uns auch darüber bewusst sind, was es bedeutet. Et le couple, c'est un grand complot. Quand je dis complot, c'est une grande complémentarité. Und die Ehe ist wirklich eine große, Wie sagt man, wir ergänzen uns. also wie eine Ergänzung zweier Menschen. Et nous devenons une seule personne. Und man wird zu einer Person. Avec l'éducation aussi de nos enfants. Und auch mit der Erziehung unserer Kinder. Nous faisons tout, on peut avoir des opinions différentes, mais nous parlons pour arriver sur une même base. Also man kann verschiedene Meinungen zu Themen haben, aber letztendlich soll man immer auf einen Nenner kommen. Alléluia. C'est une grande responsabilité. Es ist eine große Verantwortung. Et cette responsabilité, Diese Verantwortung nous la portons par nous-mêmes. tragen wir nicht allein. Alléluia. Nous avons un qui est au-dessus de tout. Wir haben einen, der über alles steht. Lorsque nous-mêmes nous ne sommes plus au contrôle, nous ne pouvons plus. Nous allons à genoux pour lui dire, Seigneur, je te confie cet enfant. Tu me l'as donné comme une bénédiction, mais je n'en peux plus. Mais toi, tu peux nous soutenir. Und wenn wir nicht mehr können, dann knien wir uns hin und beten und sagen, Herr, du hast mir dieses Kind gegeben, diesen Segen gegeben. Ich bitte dich, dass du nun weitermachst und dafür sorgst. Et raison pour laquelle il est avantageux que nous, les parents, nous soyons ensemble comme une personne. Deswegen ist es immer von Vorteil, wenn wir als Eltern auch zusammen agieren und eins bleiben. Parce qu'on peut être marié, Denn man kann verheiratet sein, mais les personnes ne sont pas là. aber die Personen sind nicht eins.
Amen. Mais je prie que nos couples soient unis, que nous soyons vraiment un. Aber ich bete, dass diese Ehe wirklich, dass sie sich eins fühlen. Afin que nous puissions soutenir nos enfants. Damit wir die Kinder unterstützen können. Et lorsque nous allons aller à genoux devant Dieu, que nous venons ensemble, le mari et la femme, pour présenter la situation entre les mains de l'Éternel. Und dass, wenn wir uns hinknien und beten zum Herrn, dass wir es gemeinsam tun, der Mann und die Frau. Alléluia. Car nous ne pouvons donner que ce que nous avons. Denn wir können nur das geben, was wir haben. Oui, lorsque je regarde la parole de Dieu, je vois Paul qui prie pour son fils Timothée. Wenn wir ins Wort Gottes schauen, dann denke ich an Paulus, der für seinen Sohn Timotheus betet. C'est que je voulais dire que nous, les parents, nous devons être des modèles. Was ich damit sagen wollte, dass wir Eltern Vorbilder sein sollten. Parce que ça va encourager un jour ou l'autre nos enfants. Wird es nämlich einen Tag irgendwann unser Kind auch beeinflussen. Ils vont nous prendre comme des exemples. Sie werden uns eben als Vorbilder sehen. Alléluia. 1 Timothée chapitre 1 verset 3. Je rends grâce à Dieu Oui, c'est ça. que mes ancêtres m'ont servi et que je sers avec une conscience pure. Amen. Stop un peu. Qu'est-ce que tu peux répondre s'il te plaît? Je rends grâce à Dieu que mes ancêtres m'ont servi et que je sers avec une conscience pure. Amen. Ok, continue. De ce qui nuit et jour, je me souviens continuellement des voix dans mes prières, me rappelant tes larmes et désirant te voir afin d'être rempli de joie. Gardant les souvenirs de la foi sincère qui est en moi, qui habita d'abord dans ton aïeux, Louis, et dans ta mère Eunice, et qui, j'en suis persuadé, habite aussi en toi. Alléluia. Paul est en train de dire, Paulus sagt, je suis reconnaissant envers Dieu que je sers avec une conscience pure. immer wenn ich für dich bete, danke ich Gott. Ihm diene ich mit reinem Gewissen, wie schon meine Vorfahren. À l'exemple de mes ancêtres. Alléluia. Paul fait mention de ses ancêtres, de ses grands-parents, Paulus erwähnt seine Vorfahren, qui servaient Dieu avec zèle, avec amour. die Gott gedient haben mit richtig wahrem Herzen. Ses grands-parents étaient des modèles pour lui. Seine Großeltern waren Vorbilder für ihn. Et il dit, c'est comme ça qu'il a servi Dieu avec une conscience pure aussi. Und er sagt auch, dass er so Gott gedient hat. Et Wirklich gut im reinen Gewissen. lorsqu'il va maintenant au verset 5, c'est pour dire, il dit, je garde les souvenirs de ta foi sincère, cette foi qui s'est trouvée déjà chez ta grand-mère Loïs et ta mère Eunice. À présent, elle habite aussi en toi. Je suis pleinement convaincu. Deswegen können wir auch lesen ab Vers 5. Dankbar erinnere ich mich daran, wie aufrichtig du glaubst. Genauso war es schon bei deiner Großmutter Lois und deiner Mutter Eunike. Ich bin überzeugt, dass dieser Glaube aber auch in dir lebt. Alléluia. Timothée a vu sa grand-mère, Timotheus hat seine Großmutter gesehen une femme de foi. und eine Frau im Glauben. La maman de Timothée, Eunice, c'était une femme aussi de foi. Die Mutter von Timotheus, Eunike, war auch eine Frau im Glauben. Et Timothée lui-même, Und Timotheus selbst un jeune, avec une grande foi. war jung, aber hatte einen großen Glauben. Alléluia. Vous voyez les générations? Seht ihr die Generation? Parce que la maman transmet à la fille a vu comment sa maman a vécu, et le fils voit comment sa maman a vécu, et comment sa grand-mère a vécu. Also die Mutter hat es immer dem Kind weitergegeben und so weiter. Alléluia. Très important. Wirklich sehr wichtig. Amen. Vivons dans la foi. Lasst uns im Glauben leben Et nous saurons donner les meilleures choses à nos enfants. und dass wir auch das Beste für unsere Kinder machen. Vivons en complémentarité avec nos partenaires. Lasst uns im Zusammenhalt leben mit unseren Partnern. Et ça sera une grande bénédiction pour nos enfants, pour ce que nous sommes en train de faire. Und es ist ein großer Segen für unsere Kinder und für das, was wir gerade tun. Alléluia. Très important. Sehr, sehr wichtig. Les parents ont cette responsabilité, Die Eltern haben die Verantwortung, mais l'Église, aber die Gemeinde, nous ne sommes pas exemptés. wir sind
ich davon ausgeschlossen? Oui. Qu'est-ce que je veux dire par là? Was möchte ich damit sagen? Alléluia. L'Église fait aussi partie de cette éducation de cet enfant. Die Gemeinde trägt auch einen Teil dazu bei, zur Erziehung dieses Kindes. Ja, auf Deutsch spreche ich. Ich würde gerne euch in Verantwortung nehmen heute. J'aimerais bien vous remettre une responsabilité. Merci, Benita. Und ihr seid vielleicht hierher gekommen, wer hat es gesagt, warst du das? Ich hoffe, ihr seid heute mit einer großen Erwartung gekommen. Et moi, j'ai dit avant que j'espère que vous êtes venus avec une certaine attente aujourd'hui. Und ja, wir erwarten etwas von euch, nämlich, dass ihr auch Verantwortung nimmt, geistliche Verantwortung für das Kind, das wir heute segnen wollen. Oui, nous avons l'attente à vous que vous ayez aussi une responsabilité envers cet enfant. Und ich will euch nur ein kurzes Beispiel geben. Meine Kinder wissen, ich bin dafür sehr bekannt, fremde Leute anzusprechen. Je veux donner un exemple. Mes enfants, ils le savent très bien. Moi, je parle même aux inconnus. Und es passiert sehr oft, dass ich kleine Kinder zum Beispiel treffe, so 10-Jährige, die rauchen oder so unterwegs, zum Beispiel. Ça arrive parfois que je trouve des enfants, par exemple ceux qui sont en train de fumer, qui n'ont que 10 ans. Und das sind Kinder, die ich überhaupt nicht kenne. Et ce sont des enfants que je ne connais même pas. Aber was mache ich dann? Mais qu'est-ce que je fais? Meine Kinder flüchten dann manchmal, denen ist das sehr peinlich. Mes enfants, ils sont en train d'avoir la honte, donc ils partent. Aber ich schimpfe mit diesen Kindern ganz doll und sage, wie alt bist du? Mais moi, je suis en train de gronder avec ces enfants et je demande, vous avez quel âge? Und da sogar der ganz coole 12-Jährige, oder 12-Jährige ist schon alt, also 10-Jährige, der raucht, ja, sagt dann, hey, was willst du von mir? Même le garçon de 10 ans qui se sentait cool, il demande, mais qu'est-ce que tu veux de moi? Aber ich wollte ihm zeigen, dass ich das gesehen habe und dass ich das nicht gut finde und dass ich nicht möchte, dass er in seinem Alter raucht. Et je veux lui montrer par cela que je l'ai vu, j'ai vu ce qu'il est en train de faire et que je ne suis pas d'accord avec ce qu'il est en train de faire, de fumer. Gott gibt uns viele solcher Gelegenheiten, wo wir manchmal einfach auch Verantwortung übernehmen können für andere, Kinder vor allen Dingen. Dieu nous donne vraiment beaucoup d'occasions de vraiment voir les situations qui ne sont pas agréables. Dankeschön. Lasst uns da wirklich aufmerksam sein auf den Heiligen Geist und uns trauen, ja? Soyons vraiment présents et regardons toutes les situations. Deswegen komme ich und frage euch, möchtet ihr die geistliche Verantwortung übernehmen, auch für Noah, heute an diesem Tag? Möchtet ihr, wenn sie älter wird und Wege geht vielleicht, oder möchtet ihr zum Beispiel die Eltern fragen, wie geht es eurer Tochter? Ist sie eingeschult? Wie geht es ihr in der Schule? Was macht sie so? C'est pour ça que je vous demande vraiment vous, est-ce que vous voulez aussi prendre la responsabilité de poursuivre aussi tout le chemin que Noah va entreprendre, que vous demandez aussi aux parents comment elle va, vous prenez des nouvelles informations. Genau, und später kommt eine Zeit, wo die Eltern wirklich eine große Unterstützung brauchen von vielen Menschen in der Gemeinde, um dieses Kind wirklich im Glauben zu erziehen. Ich kann euch das sagen. Il y aura un temps qui va venir où les parents auront vraiment besoin de votre aide, d'éduquer l'enfant et de le ramener au bon chemin aussi spirituellement. Und ich möchte euch bitten, wer ist dazu bereit? Könnt ihr bitte eure Hand hier heben? Donc qui est prêt à prendre ses responsabilités, qui lève la main. Amen. Ich preise den Herrn dafür und ich segne euch und ich möchte den Herrn bitten, dass er euch die Weisheit gibt und die Gnade für Noah, wirklich Verantwortung zu übernehmen im Geiste und auch öfters mal die Eltern zu fragen, wie es diesem Kind geht und einfach einen Segen über diese Familie, über dieses Kind auszusprechen, in Jesu Namen. Amen. Oui, je bénis l'Éternel, l'Église a une grande responsabilité. Ich segne den Herrn, die Gemeinde hat wirklich eine große Verantwortung. On ne va pas dire, oh non, c'est la fille de la sœur Bijou et d'Eric, c'est leur
leurs parents doivent s'occuper d'eux. Oui, les parents doivent s'occuper d'eux. Mais l'Église aussi, si nous pouvons les soutenir, c'est une grande bénédiction. Wir Amen. werden nicht auf Noah schauen und sagen, ach, das ist Noah, das ist die Tochter von Bijou und Erik, das sind ihre Eltern. Nein, sondern wir werden auch einschreiten, wenn wir etwas bemerken und dabei sein. Car nous devenons une famille. Denn wir sind eine Familie. Nous sommes une famille. Wir sind eine Ce Familie. n'est pas facile. Es ist nicht leicht. Lorsqu'un enfant est petit, c'est bon, tu peux lui dire, hey, viens ici, fais ça, et l'enfant va faire. Wenn das Kind klein ist, ist es noch relativ leicht. Du sagst, sie macht das und tu dies nicht. Mais lorsque l'enfant commence à grandir, Aber sobald das Kind wächst, il a sa tête. hat es seine eigene Meinung. J'ai 18 ans. Ich bin 18. Ah, vous n'avez plus à me dire. Ihr habt mir nichts mehr zu sagen. Des fois même 18 ans c'est trop. Des fois même à partir de 13 ans, 14 ans, on commence à faire sa tête. Manchmal ist 18 sogar schon spät, mit 13, 14 beginnt es schon. Et nous, avec les grands enfants, on sait ce que ça veut dire. Und wir mit großen Kindern, wir wissen, was das Ça bedeutet. chauffe. Ja, das ist nicht leicht. Et si l'enfant ne peut pas m'écouter, si par toi, mon frère ou ma soeur, mon enfant peut t'écouter, c'est une grande bénédiction. Aber es ist ein Segen für mich, wenn mein Kind zwar nicht auf mich hört oder auf meine Frau, aber auf dich oder dich. Raison pour laquelle nous sommes cette grande famille. Deswegen sind wir diese große Et Familie. soutenons-nous Lasst uns einander unterstützen, pour que nous puissions réussir. damit wir Erfolg dabei haben. Alléluia. N'oublions pas, car l'Éternel veut nous bénir. Lasst uns nicht vergessen, dass der Herr uns segnen möchte. Et les enfants, c'est une bénédiction qui vient de l'Éternel. Und Kinder sind ein Segen, die vom Herrn kommen. C'est un cadeau que Dieu donne. Es ist ein Geschenk Gottes. Alléluia. C'est un cadeau que Dieu donne. Es ist ein Geschenk, was Gott uns Et il gibt. veut que le Seigneur veut que ses enfants grandissent dans les bonnes conditions. Und Gott möchte, dass auch diese Kinder unter guten Bedingungen aufwachsen. C'est la raison pour laquelle cette responsabilité est aux parents et aussi nous, l'Église. Deswegen liegt die Verantwortung bei den Eltern, aber auch bei der Gemeinde. Prenons le temps, bien aimés. Je demande à l'Église, le centre chrétien Agapé, Ich bitte euch jetzt darum, das Centre Chrétien Agapé dans tes prières, in deinen Gebeten, alléluia, n'oublie pas les enfants du centre chrétien Agapé. vergiss nicht die Kinder der Gemeinde. Nos enfants, nos jeunes, Unsere Jugendlichen, ils ont besoin de nos prières. sie brauchen unsere Gebete. Raison, c'est ça la famille. Das ist die Familie. C'est ce que le Seigneur veut que nous soyons, une famille forte. Der Herr möchte, dass wir eine starke Familie sind. Et la mission que le Seigneur a donnée au centre chrétien Agapé, vraiment de s'occuper des familles. Und die Mission, die der Herr dem Centre Chrétien Agapé gegeben hat, ist die, um für Familie zu sorgen. Alléluia. Raison pour laquelle soyons forts. Lasst uns stark sein. Et c'est une bonne chose que nous voulons faire aujourd'hui. Das ist eine gute Sache, die wir heute machen wollen. Le Seigneur Jésus-Christ lui-même a été présenté à l'Église. Der Herr Jesus Christus wurde selbst auch der Gemeinde vorgestellt. Et nous allons voir aussi un jour, les enfants viennent vers Jésus. Ils voulaient prier pour eux. Und wir haben auch gesehen, dass dann irgendwann alle Kinder zu Jesus rüberkamen und für ihn beten wollten. Mais les disciples qui disaient non, repoussez-les, ils ne doivent pas aller vers le maître. Aber die Jünger sagten, nein, lass die nicht so nah rankommen. Mais Jésus a dit, laissez venir les petits enfants vers moi. Und Alléluia. Jesus sagte, lass die kleinen Kinder ruhig zu mir kommen. Car le royaume des cieux est quoi? Semblable à eux. Denn das Himmelreich ist dem ähnlich. Et il a reçu les enfants et il les a bénis. Dann hat er die Kinder eben empfangen und hat sie gesegnet. Amen. La bénédiction, c'est une bonne chose. Der Segen ist wirklich eine gute Sache. Ne nous arrêtons pas, quel que soit comment, ne nous arrêtons pas de bénir nos enfants. Lasst uns nicht aufhören, für unsere Kinder zu beten. Et lorsque nous-mêmes, nous n'avons plus les possibilités, nous mettons nos genoux pour prier à l'Éternel. Und wenn wir selbst nicht mehr die Möglichkeit haben, dann kniet euch hin und betet zum Herrn. Alléluia.